Bonjour tout le monde. Dans le cadre du cours ESG 4539, nous allons mettre en relief un système d'acquisition de données. Et pour cela, nous allons essayer de concevoir, Linda et moi, un système de détection d'incendie. D'après les données de la base de données nationale sur les forêts, plus de 8000 incendies se produisent chaque année et brûlent en moyenne plus de 2,1 millions d'hectares. On sait que tous les incendies libèrent de grandes quantités de gaz, tels que le monoxyde de carbone, causant des maladies respiratoires et la mort, en particulier de notre population vulnérable. Elles peuvent contribuer à la poursuite du changement climatique à cause de l'émission de gaz à effet de serre et même en s'opposant aux effets positifs du reboisement. Les écosystèmes sensibles, tels que la grande forêt amazonienne, sont fortement perturbés par l'augmentation des incendies en 2019. Cela entraîne d'énormes pertes de la biodiversité, ainsi que des dommages collatéraux causés par la déforestation, l'exploitation minière et l'agriculture. C'est pourquoi nous avons décidé dans notre projet de ESG 4539 d'essayer de trouver un moyen de détecter des incendies et de prévenir rapidement à la destruction à grande échelle. Donc voilà notre système, composé de 3 capteurs contrôlés par un microcontrôleur. Nous allons voir en détail ses composantes. Notre premier capteur est le MQ2 qui va nous permettre de détecter les gaz. Nous avons aussi un détecteur infrarouge qui nous permettra de détecter la flamme. Et enfin, notre dernier capteur est un capteur de température. Ainsi, la combinaison de ces capteurs nous permettra de détecter l'incendie dans un état très précoce, donc permettra d'agir très rapidement avant les dégâts. Et afin de contrôler ces capteurs, nous allons utiliser un microcontrôleur Arduino qui nous permettra d'envoyer et de recevoir des données. De plus, comme output, nous allons utiliser des LED qui vont nous servir de témoins. Et nous avons rajouté des résistances afin d'éviter d'endommager les LED. Et enfin, nous avons un buzzer qui va nous servir d'alarme. Maintenant, nous pouvons passer à la démonstration. Tout d'abord, on essaie d'élever la température à l'aide d'un briquet. À travers le Serial Monitor, on peut remarquer la variation de la température. Et lorsque la température dépasse environ 57 degrés, l'alarme se déclenche. À chaque fois qu'une flamme est détectée, l'alarme se déclenche, mais juste la lumière jaune s'allume. Même chose pour le gaz. Cependant, la combinaison des deux fait allumer la lumière rouge et l'alarme se déclenche. Dans ce cas, on peut dire qu'il y a incendie. On espère que vous avez aimé cette vidéo. Dans le futur, on essaiera d'inclure la vue dans le système afin d'obtenir les données à temps réel et afin de contrôler le système à distance.